Azul fell-awen. S usḥissef d ameqqran d-xedmeɣ tasikdi-agi, tavidyut-agi. D-mmeslayeɣ amek i yenza uxxam n Dda Lwennas. Alu, alu, a lɛaǧayeb. I tazwara, ẓret kan belli ur bɣiɣ ara ma akka d-mmeslayeɣ. Acu kan terra tmara, ilaq fell-aneɣ ad d-nemmeslay. U tis snat, almi yella ttbut, asentel, asuji yecban wagi, ur tezmireḍ ara ad d-temmeslayeḍ ma ur tesɛiḍ ara les preuves. Dɣa d ayen ara teẓrem di tazwara, wen-d-zuzreɣ les preuves, deg ussan akka d-iteddun. Tesma d les documents, yerna lɣaci normalement isehel-asen ad ẓren. Xaṭer les documents-yagi wwiɣ-ten-id si la mairie n At Dwala. Dinna i d-afficin belli axxam n Lwennas ahan yuɣal d ayla n ddewla. Ayɣer? Ayɣer ad d-mmeslayeɣ? Nniɣ-as xersum ad ẓren Leqbayel. D azref-nwen ad teẓrem. Atay. I tazwara, bac ur nettɛeṭṭil ara, ini-as Dda Lwennas, fell-as yeɛfu, ini-as ma tneṭqeḍ-d ad as-inin yedderwec meskin. Di lmux-is yezdeɣ wulac. Bac ad d-tinim, nitni akk, laissez la famille Meɛtub tranquille, ur sekcam ara iman-ik anda, winna xas, ruḥet anda nniḍen, anga ttmeslayen bac ad mmeslayen, init-asen ayagi. Amek akka, axxam n Lwennas yuɣal d ayla n ddewla, i teqqareḍ susem. Alluh, alluh. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim les documents-yagi i d-yeqqaren belli axxam n Lwennas yenza. Deg ussan akka i ten-id-zuzreɣ, tesɛam akud, tesɛam lweqt ad ten-teɣrem. D acu kan, walit kan ajerrid-nni wis 10, bac ad nebdu awal-nneɣ syagi. Qqaren dagi, بناء على مراسلة مؤسسة معطوب الوناس المؤرخة في عام 2015، المتضمنة ad fken axxam n Lwennas i ddewla. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ dagi? D ayen i wen-d-nnan nutni, d Malika, d nettat i yesɛan l'association-nni deg At Dwala. Nettat i yebɣan ad tefk axxam n Lwennas i wayla, yuɣal d ayla n ddewla. Ilaq ad teẓrem belli teɛreḍ ad tt-texdem 2016, tugi-yas Nadiya. Tuɣal tessers iman-is, enfin, tzemrem ad tuɣalem ar YouTube, ad d-tafem tividyutin-nni, mačči d ayen yeffren. Tura ɛawden-as, gullen, gullen arma fkan-t i ddewla. Neɣ mulaf, s uzekka, axxam-agi, neɣ mulaf ad yuɣal d ayla n Nadiya. Acku Nadiya d tameṭṭut-is. Ad wen-d-iniɣ tidet. Tuklalem neɣ ur tuklalem ara, tidet ad tt-teẓrem. Nekkini ad wen-tt-id-iniɣ, ur ttezgideɣ, ur ssenqasayeɣ. La décision administrative numéro 2248-24, la proposition de la direction de la culture de la wilaya n Tizi Ouzou, le 23 juin 2024, i yessutren bac akken ad sersen axxam n Dda Lwennas di yiwet n la liste, nutni qqaren-as lǧerd l-iḍafi. D acu kan, bac tessuter la direction de la culture de la wilaya Tizi Ouzou, enfin, tinna Nabila Goumeziane, d taḥbibt n Malika, bac tessuter annect-agi ar la wilaya Tizi Ouzou, ilaq ad teẓrem belli nutni msefhamen akk gar-asen. U daɣen l'idée, tikti n Malika. Malika i yebɣan annect-agi. Malika i yeṛwan tazzla ɣef annect-agi. Malika tella yeṭṭef-itt lḥir, tḥir armi dayen, melmi ad fken axxam n Lwennas bac yuɣal d ayla n ddewla. Ataya. Donc Lwennas ẓran akk lɣaci, yuɣ akal dinna, netta i yebnan, kullec d netta. Ataya, Malika tdisidi-d din din, tmudd-it i ddewla. Awufan ad d-teffeɣ, ad tessefhem i lɣaci ayɣer texdem annect-agi. Mazal ad d-nuɣal nemmeslay s les détails. Nadiya ur s-d-nnin ara. La décision administrative-agi n 2248-24, hein, wagi d numéro-is, ur s-d-nnin ara i Nadiya. Mais bon, nekkini je pense, Nadiya ur tessusum ara. Je pense truḥ ad tdipozi plainte, sen-tini, argaz-iw, limer d ayen ad d-iǧǧ lewṣaya, ur iqebbel ara annect-agi. Yerna yenna-yas deg wawal-is, yenna-yi-d yeǧǧa baba, teǧǧiɣ i lǧameɛ, ad yuɣal d ayla n taddart. U yerna nekkni Lwennas nessen-it, mačči d ayen akk, Lwennas akked ddewla s snat leḥwayeǧ. Meɛna, kini tura wen-d-iniɣ, ttǧǧat ara wen-kellxen. Rien à voir Lezzayer akked ddewla. L'Algérie, une, l'État, deux. Mačči kif kif. Lwennas, c'est un Algérien amaziɣ. D aqbayli, d amaziɣ. Iḥemmel Lezzayer. Iḥemmel Lezzayer tamaziɣt. Yezga yettnaɣ ɣef annect-agi. Ur yezmir ara ad d-yas Ḥenturi neɣ Baba Ayu ad k-d-yini ayen nniḍen. D netta, bac ur wen-ttkellixen ara nutni. Bac ad fken axxam-is i ddewla ur yeqbel ara. Gar tacciwin, nnan-as i Lwennas asmi yella yedder, nnan-as kečč txeddmeḍ akked ddewla. Zik ma d-ixeddem akked ddewla, aṭas i yellan deg-s. Awal yedderwec, yehbel. Acu-t lbaṭel-agi? Lbaṭel amsari. Yuɣal yenna-yasen, aṭas i s-yennan yefcel, zznad-is yekna i tiyita. Aṭas i s-yennan yeqbel tunṭict i s-d-tefka ddewla. Akka ara mmteɣ d lefḥel, d amaziɣ ass am zikka. Widak yesbabbayen ddel, seg-s ad ččen azekka. Fell-as yeɛfu yerḥem. Saki limer ar truḥ ad tt-id-tessekreḍ, ad s-tiniḍ axxam-ik yuɣal d ayla n ddewla. Ǧǧut ad wen-d-kemmleɣ. Ur ẓriɣ ara, mais je pense Nadia tdipozi plainte. À la maison Lwennas, tella yiwet lḥaǧa, elle ne m'appartient ni à moi, ni à ma mère, ni à Nadia. Elle appartient à Lwennas Meɛtub. Lwennas Meɛtub, ini-k ayen d-yeǧǧa baba, ma teǧǧiɣ i lǧameɛ, ad yuɣal d ayla n taddart. Tella yiwet lḥaǧa, un classement, ça veut dire ad yuɣal. Ur yettnuzu, ur irehhen. Aucun n'ayant droit, ur yezmir ad ibeddel deg-s taxellalt. Et sinna kinna, a Kamal, parce que wagi, c'est dans les clauses qu'on va signer. Et wagi, ẓriḍ, ad k-d-iniɣ a Kamal, Leqbayel ttnaɣen ɣef terdast n wakal. Akka neɣ ala? Mais dagi, nekk akked yemma, on a décidé axxam-agi, axxam n Lwennas, ilaq ad yeqqim i lebda Lwennas. Ilaq ad yeqqim i lebda akken i t-yebna Lwennas, akken i t-yeddikuri Lwennas, akken i t-yexdem Lwennas, ara yeqqim. Et le seul moyen, et le seul moyen, c'est de le classer. Parce que